Batang berita lemai tu. Semampai ngenang orang kurang penatai pemisi maya rami nyambut Aidilfitri. Sarawak palan kuasa ulih dikena baru Asia. Pengelantang pengidup pugu pengering Sarawak nyadi menua likun. Pengelantang pengidup rayat nyadi tuah menua Sarawak. Rayat patut beserakup ngemujur tuju PCDS 2030. Perati nama reti Aidilfitri ke pengelantang semua. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Crisben Fowler deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Rayat Sarawak dipinta semampai ngenang sida ti bepenatai pemisi mit maya richah nyambut Aidilfitri taun tu. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Juhaidi Tuanku Jaafar mega mai rayat mayuh bela mengkang ngenang nembiak Patu Balu, orang tuai, orang timpang pendiau, OKU, enggau rayat Palestin di Gaza ke benung betapi enggau penguji pengidup. Iya enggau nya mai semua rayat di negeri tu bela besampi ke pengelantang sida lalu penguji ke nuntung datai ba pengujung. Dalam kegembiraan kita merayakan Aidilfitri yang mulia ini, suka saya mengingatkan agar kita tidak melupa golongan yang kurang berkemampuan. Anak-anak yatim, warga tua, orang kelainan upaya dan keutamaan rakyat Palestin di Gaza yang sedang diuji dengan isu kemanusiaan dan ujian kekejaman yang amat dahsyat. Mari kita sama-sama memanjat doa dan pengharapan pada Allah Subhanahu Wa Taala agar kemelut yang mereka hadapi sekarang ini akan segera berakhir. Iya bejaku munyi nya beserimbai Hari Raya Aidilfitri 2024 hari dua. Ba pekara bukai, Tun Pen Sri Doktor Wan Junaidi mega madahka diri nyukung pemanah pegai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti ngaga pemutus pelajar enda bebayar ba semua palan pelajar tinggi perintah IPTA Sarawak. Saya amat mengalu-alukan kepimpinan yang amat berhormat Premier kita untuk menyediakan pendidikan percuma di semua institut pendidikan tinggi awam negeri menjelang 2026. Langkah Kerajaan Sarawak memberikan tumpuan dalam memperkasakan bidang pendidikan adalah satu-satu yang tepat untuk dilaksanakan. Berebak enggau nya, iya enggau bini Toh Puan Fauziah Mohamad Sanusi nesau rayat mayuh datai ngabang ngagai iya ba hari keterubah Hari Raya berengkah pukul semilan pagi ngagai 4.30 minit lemai di Astana Negeri Sarawak. Sarawak Palan Kuasa Ulih Dikena Baru Asia tauka Sarawak Asia's Renewable Powerhouse siti rambai jaku ngangkatka nama Bumi Kenyalang datai ba tikas global. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, inisiatif nuju pemeruan ba macham sukut nya seriris enggau 17 tuju pemansang meruan, SDG, diatur United Nations. Ku iya, iya andal rambai jaku nya ulih mai Sarawak datai ba tikas rantau enggau global nyadi hab pemansut kuasa ulih dikena baru kelimpah nyadi hab inisiatif pengawa ngena kuasa nadai karbon enggau ngurangka karbon nyerumba tuju dunya ngelawa net zero manggai taun 2050. Sarawak mempunyai potensi 20 gigawatt daripada sumber hidro dengan kapasiti penjanaan sebanyak 5.4 gigawatt pada saat ini yang telah membolehkan Sarawak menyediakan tenaga rendah karbon dengan tarif yang kompetitif kepada para pelabur. Matlamat Sarawak seterusnya ialah untuk mengeksport tenaga ke Brunei Darussalam dan Sabah dan penyaluran 1 gigawatt ke Singapura menjelang 2032 melalui kabel dasar laut sepanjang 700 kilometer selain penyaluran. 190 megawatt sedia ada ke Kalimantan Barat. Iya madah munyi nya beserimbai Hari Raya Aidilfitri 2024 Hari Dua. Nambahka jaku iya, Premier Sarawak madah negeri tu deka majak ngerembaika pengulih pun kuasa hidro ti ngemeranka pengelikun rampa menua enggau pengidup mensia. Ku iya, iya udah minta ejensi bekaul mansik chara ngulihka kuasa ari tekat ai baka ke dikena di menua Norway enggau Kanada alai projek nya deka berengkah digaga di Sungai Gat, Baleh, Kapit bepun ari pemendar rayat dia. Ba pekara bukai, Datuk Petinggi Abang Zohari madah Sarawak ke nyadi ekonomi dagang ba endur ti strategik di rantau Asia bela ngembuan pengelantang ke manah dudi hari dikena numbuhka ekonomi bepelasar pemansang penyangkai kapal betikas dunya. Ku iya pemutus mulai ke baru penyangkai kapal Bintulu ngagai Sarawak patut dipeda ari sukut pelin baru ngubah tikas ekonomi Sarawak. Nangkan nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mai rayat pupu bansa enggau jalai pengarap besaup ngetan sereta nentuka pengelantang pengidup mengkang dikembuan menua Sarawak. Marilah kita sama-sama berdoa agar suasana keharmonian akan terus terjalin di bumi Kenyalang yang sama-sama kita cintai kerana itulah tonggak kekuatan untuk menjadikan Sarawak wilayah yang aman dan makmur. Awak nya bela dikena Premier Sarawak nesau rayat mayuh datai ngabang Hari Raya Aidilfitri ba Palan Konvensyen Borneo Kuching, BCCK, berengkah ari pukul 10.30 minit pagi nyentuk 3 lemai ba Hari Raya keterubah enggau ari pukul 10 pagi ngagai 2 lemai hari kedua Hari Raya. Pengelantang enggau pengelikun pengidup pupu raban bansa di Sarawak nyadi tuah pemadu besai reti ngagai negeri tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, rayat negeri Sarawak patut ngetanka ulah manah ti pulai ke pengelantang pengidup begulai enggau pangan diri. Ku iya maya hari besai tu pengawa ngabang ngagai pangan diri patut ditan ngambika kaul semampai tegap. Beduduk ari nya, iya mega ngarapka tiap iku rayat enda muntang tepawah runding enggau penemu ti tau mambarka penyerakup. Iya madah munyi nya beserimbai Hari Raya Aidilfitri 2024 Hari Dua. Ngena awak nya mega, Datuk Amar Awang Tengah nesau rayat mayuh sampal datai ngabang Hari Raya Aidilfitri ngagai rumah iya di Lot 1937, Taman Klasik, 98850, Lawas ba Hari Raya kedua enggau ketiga berengkah 9.30 minit pagi ngagai 5 lemai. Rayat di negeri tu patut mengkang beserakup nyerumba pengeransing deka bejadi ke tuju penumbuh pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, juluk ati ba PCDS 2030 ke semina tinggal 6 taun agi patut dikemeratka lebih agi bekaul asil dalam menua kasar KDNK manggai 282 bilion ringgit ba taun 2030. We only have 6 years left for our GDP to reach 282 billion. From the last 60 years, we only have 171 billion. In this way, not only Sarawak is high income, but every household is high income by then. We can only achieve that if we remain united, as no one can stop us from achieving that, in which by 2030, the most prosperous, most inclusive, and environmental sustainable. Iya bejaku munyi nya beserimbai Hari Raya Aidilfitri hari kedua. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Menua Sarawak madah, Sarawak diau ba renggat nempa menua alai perintah negeri berengkah meransang penumbuh ekonomi ngelawa tuju pemansang ke besai agi. Ku iya, pekara nya ulih dipeda ari pemeras Perintah Sarawak meri pelajar tinggi nadai bebayar ba semua universiti enggi Perintah Sarawak ba taun 2026 ila nyengkaum autonomi pengerai enggau pekara pelajar. Rayat di negeri tu dibai bela beratika reti Aidilfitri ketegal ngira pengelantang semua napi pejalai pengidup. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, Dato Abdullah Saidol mai raban Islam di negeri tu ngerichah Aidilfitri lebih agi begulai enggau sida ti enda tentu benasit manah. Sementara kita lalui keriangan Hari Raya yang juga disambut oleh sahabat-sahabat kita dari berbangsa dan agama lain. Saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan, abang adik dan kakak untuk merenung sejenak serta menyelami suasana Hari Raya yang dihadapi oleh insan lain yang mungkin jiran tidak jauh dari kediaman kita, yang kurang bernasib baik, serba kekurangan atau mereka yang sedang berada di wilayah yang bergolak, berperang, bila-bila masa terkorban menjadi mangsa. Saya ingin mengajak semua tidak kira bangsa dan agama atas dasar kemanusiaan yang murni dan rasa kesyukuran untuk sama-sama berdoa dan berharap agar kedamaian dan ketenangan dilimpahkan kepada mereka yang bersedih. Iya bejaku munyi nya beserimbai Hari Raya Aidilfitri 2024 hari 2. Kelimpah ari nya, Dato' Abdullah ngarap ke semua bengkah pejalai ngabang datai enggau pulai diberi pengerai pengering tubuh enggau runding bejalai ke pengidup ti meruan. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai enggau aku Chris Ben Fowler. Sebedau ngujung ke berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel YouTube. Ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ke pengujung buletin lemai tu, rayat mayuh ditesau bela sampal datai ngabang Hari Raya Aidilfitri ngagai Premier Sarawak ba hari keterubah enggau Hari Raya kedua ke diatur ba Borneo Convention Centre BCCK Kuching. Enggau tu aku ngari Buletin UKAS bagi Iban meri selamat Hari Raya Aidilfitri ngagai semua. UKAS hashtag Saluran Informasi Rakyat.